Tua hi frontline warriors ho dinga Nu Ning hin vohcha avah khat ahin tudoh ahin. Hiche atudohna jeh hi village authority hon jong het nom in, chule nampi hon jong het nom diu tahsan um in, aman ajeh pentah in seipeh u le kipa um inte. Hiche vohcha kavah hi, ken jong kin le jong khat a pang dinga lunggel nei het a kana vah ahin, hijongle la nampi boina Meitei ten isuhlen theinau le suhmang dinga igot nauva, kanam mite, kachate, katute ho, kholana um ho, tosi vaisi a genthei tah a, gam le ho huna a, na, apen ala jeh uva amahon melhet cha hijongle nikho mong hen ta kan todoh ahi. Kakipah e. Kipa um e Nu Ning, damsot o. Village secretary pan chibai ahin bol in. Tua hi avohcha chu kan mat diu ahitai.